بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi d dders wis 25 من دروس شرح متن الرسالة لابن أبي زيد القيرواني. Ad fell-as yeɛfu yerḥem. باب في من لم يجد الماء وصفة التيمم. Atan, tagi d yiwet n tewwurt s wazal-is d ameqqran. Ṛebbi subḥanahu, am akken teḥṣam, yenna-d: وما جعل عليكم في الدين من حرج. Meɛnah, Ṛebbi ur ɣ-ikellef ara akter n tezmert-nneɣ. Imi d-nemmeslay f lḥaraǧ, nenna-d الحرج مرفوع، هكذا قرر السادة العلماء، الحرج مرفوع بناء على الآيات، منها الآية التي ذكرناها الآن في سورة الحج، وهي آخر آية، الآية رقم 78: وما جعل عليكم في الدين من حرج. Dagi lbab-agi, في من لم يجد الماء وصفة التيمم. Win tewweḍ-d lweqt ad iẓẓal ulac aman. Amek ara yexdem? Ilaq ad iẓẓal. Mi amek ara iẓẓal, s wacu ara iẓẓal? Dagi tella tewwurt yekksen fell lḥaraǧ, isem-is ttayemmum. Llan balak kra n yimdanen akken, nekk jamais. Amek ara ẓẓaleɣ s wakal nekkini, neɣ s uẓru, neɣ s ṛṛmel? Amek Ṛebbi yenna-d s waman, ih, d Ṛebbi i d-yennan s waman, d t-id-yennan s wakal. Yenna-yak, ma ur tufiḍ ara aman, neɣ ur tezmireḍ ara, xaṭer mačči kan, yezmer ad tafeḍ aman ur tezmireḍ ara, tekkes-ak tezmert, amuḍin. Ɛafwan, lɛebd amuḍin yesɛa lḥeqq bac ad ityemmem. U tagi d ṛṛeḥma n ddin-nneɣ, d ṛṛeḥma tewseɛ. Ulac wi yesɛan leɛder, am akken taẓallit, ad iẓẓal bnadem s waddud, s ibeddi, imi ur yezmir ara, s iɣimi, imi ur yezmir ara, f yidis ayeffus, imi ur yezmir ara, f yidis azelmaḍ, imi ur yezmir ara, tinegnit, f uzawur-is neɣ f uɛrur-is, imi ur yezmir ara, f uɛebbuḍ-is. Ṣafi. D acu yellan? Tella ssebba, ulac ssebba. Lidalik, nenna-d ay atmaten, llan wigad yesɛan yir lɛada, mi yehlek yeǧǧa taẓallit. Ad s-yefk lkunji normal. Surtout ma di sbiṭar. Ya baba, ya baba. Di sbiṭar, yettak lḥeqq i yiman-is. Iqqim 20 yum, 30 yum di sbiṭar, akkenni ur ẓẓalleɣ ara di sbiṭar. Ixuṣ lḥal, lqebla ur ẓriɣ anda tella, imuḍan, ssirum, mačči d yiwet, ad k-d-yawi 10 n ssebbat. I tẓallit akini mi ffɣeɣ s axxam, ad twaliḍ. Ad d-rattrapiɣ, ad xedmeɣ rattrapage, walakin teẓram, llan wigad si sbiṭar, mačči s axxam-is, s axxam-nni wayeḍ. Axxam-nni leqrar, win t-ikecmen ur d-itteffeɣ. Ṣafi, madam llant les faveurs ruxas ccerɛiyya, xlaṣ, ha-t-a, nesla-yas. Tura ad nebdu lmetn. Yenna-d: التيمم يجب. Ṣafi, mačči يجوز, aw يجب. Ṣafi, ur d-iqqar ara yiwen ẓẓay fell-i, neɣ amek ad xedmeɣ s wakal. La, la. D Ṛebbi i d-yennan f aman, ma ulac aman, yenna-d s ttayemmum. Aman, lwuḍu n waman isem-is الأصل. Ma d ttayemmum isem-is البدل. البدل. Tella الطهارة الأصلية. Tusa-d, yeɛni s waman. Ma d طهارة البدل, yeɛni s ttayemmum. وكلاهما طهارة. طهارة مائية أصل، طهارة ترابية بدل. ولا ننتقل من الأصل إلى البدل إلا لعذر. Smeḥt-iyi, ẓret kan, wa in kan lmeɛna-agi yebɛed. Yiwen ma yessexdem la roue de secours, ma teṭṭerḍeq rruḍa, yeqqim en panne, ad ibeddel. C'est-à-dire, lmuhim ad yelḥu. Tagi telha, tagi telha. Tagi d lmital kan, walakin kwa s-nsemmi akka, الطهارة الأصلية neɣ الطهارة المائية هي الأصل، والطهارة الترابية هي البدل. Yenna-d: lmuṣennif, التيمم يجب، صافي، من باب الوجوب، لعدم الماء في السفر. طبعا في السفر وفي الحضر. Ma yella yiwen iruḥ d amsafer ur yufi ara aman, neɣ yella anda yella di lexla, ileqqeḍ azemmur, neɣ anda yella ikerrez, mbeɛd taẓallit tewweḍ-d ulac aman. Inuda, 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 ulac. Wigi t-iqerben ulac leɛwanṣer, ulac tala, ulac lebyur, ulac aman, yewwi kfan-as. Neɣ yeggra-yas-d kan lqidar ay yessew d aman, xaṭer yiwen ma yeffud, ur yettekkes ara affad s tayemmum. Yella wara yekksen ccyaḍ s tayemmum? Ulac. Ṣafi, affad, ccyaḍ ilaq-as aman. Walakin taẓallit, ya Ṛebbi, lḥemdullah, yeɛni bnadem ad yexdem tayemmum. إذا يئس أن يجده في الوقت. Muqlet muḥedded. Ma yella inuda, iqelleb, ur yufi ara, almi yuyes, neɣ غلب على ظنه. Akken i ssneɣ tamurt anda qelbeɣ akk ulac, ulac. Balak yella deg yiwen wemkan ur tessineḍ ara, ɛadi. Lmuhim keččini ijtahid, nadi ayen umi tzemreḍ, mbeɛd ruḥ ad teẓreḍ. Iɣ d-yenna في الوقت, maɛnetha, matalan ṭṭhur, ṭṭhur tura yedden, mazal lweqt yewseɛ. Xina-wen-d ma win iẓẓullen fi lweḥda, wagi tura وقت فضيلة, wagi ara neẓẓal akka isem-is وقت فضيلة، أول الوقت، وهو أفضل الوقت. Walakin yiwen ma yeẓẓul fi 1:30, maɛlic. Imi yeẓẓul fi 2, maɛlic. 2:30, maɛlic. 3, maɛlic. 3:30, maɛlic. Wagi akk lweqt. Yewseɛ d ṭṭhur. Qqaren-as الوقت الاختياري. Ma yella yiwen, yeɛni, yesɛa lweqt, ama d abik ad iẓẓal di lweqt, di lbidaya. Ma yesɛa leɛder, nniɣ-awen-d ula ma tesɛiḍ leɛder, d axeddam di lbiru, 20 lɣaci ad k-ttraǧun di lgici, tessineḍ raju dagi ruḥ ad tẓalleɣ. Ma yenfeɛc. Xdem ccɣel-ik. Tesɛiḍ inebgawen, sufeɣ-ak leɛqel, ffeɣ, kcem, normal, bded i yinebgawen-ik, ɛadi. Llant leɛdar, llant ssebbat ad k-isewsɛen, normal, الوقت الاختياري. D ayen mi d-yenna lmuṣennif, إذا يئس أن يجده، الهاء تعود على الماء، أن يجد الماء في الوقت. وقد يجب مع وجوده، ula ma llan waman, daɣ toujours التيمم يجب. Melmi? إذا لم يقدر على مسه في سفر أو حضر لمرض مانع. Yeɛni ma yella ɣas llan waman deg uxxam, kulci yella, walakin lɛebd-nni yuḍen, yehlek. Imma yugad ad izad lehlak, neɣ yugad ad iwexxer ccfa. نقطتان مهمتان. Imma yezmer ad k-yini ṭṭbib, lukan tessamiḍ aman, lehlak-ik ad izad, ad ikompliki, xaṭi, tixer i waman. Neɣ ad itwexxer ccifa. Bon, ccfa deg ufus n Ṛebbi. Mi tikwal, yiwen ma yessexdem aman s waṭas, yeɛni yestweḍḍa u kada, yezmer ccfa ad iṭewwel. Xaṭi. Meɛna akken aɣ-d-iqqar ccṛeɛ, ḥadret tazmert-nwen. Taẓallit tesɛa les faveurs, tesɛa ṛṛuxaṣ. إن الله يحب أن تؤتى، akka i d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. Anda ɛzima, ɛzima, anda ruxṣa, ruxṣa. Iferreḥ Ṛebbi subḥanu mi ara neqbel les faveurs-ines, ma tent-neqbel iferreḥ. أو سفر، في سفر أو حضر لمرض مانع أو مريض، neɣ amuḍin, يقدر على مسه، yezmer ad yessexdem aman, ولا يجد من يناوله، aman llan, ulac wa t-iɛiwnen bac ad yessexdem aman. C'est-à-dire, ula ma yessexdem aman, ur ihlek ara, mi yesɛa l'handicap nniḍen, yesɛa lmaniɛ, lḥail, anda ur yezmir ad yessexdem aman. Ilaq ad ak-d-yefk aman, neɣ ad ak-d-yesservi aman, neɣ ulac, ma ulac xaṭi. Yenna-ak, ولا يجد من يناوله إياه, tigi akk d ṛṛuxaṣ. وكذلك مسافر, imi d amsafer, يقرب منه الماء, yeẓra llan waman, lɛinṣer, tala, targa, lbir, llan. ويمنعه منه خوف لصوص أو سباع. Imi d amsafer, yeẓra yezmer ad yawi aman, walakin yugad, yella le danger. Imma yugad f ṛṛuḥ-is, neɣ yugad f wigad yellan yid-s, tafamilt-is matalan, neɣ yugad f cci-is, ṭumubil-is, neɣ acu yesɛa, neɣ ddabba-ines, neɣ kada. Daɣ, neɣ yugad ima f tukerḍa, neɣ yugad ɣef ssibaɛ, lewḥuc. Lewḥuc, ṣafi, bɣiɣ ad d-iniɣ, ma yella lxuf, iǧuz ad txedmeḍ ṭṭahara, yeɛni عن طريق البدل اللي هو التيمم. Mbeɛd acu d-yenna? وإذا أيقن المسافر, ma yella lmusafir yessuri, أيقن، متيقن، بوجود الماء في الوقت، أخر إلى آخره. Teẓriḍ iman-ik, aql-ak ɣer tmurt matalan, aql-ak d amsafer, teẓriḍ belli attan tura 2, 2:30. Twalaḍ belli sima tawḍeḍ s amkan leflani, leǧwahi n 3 u 4, ad tafeḍ aman, tessneḍ tamurt. Dagi ur xeddem ara tayemmum. Ayɣer? Axaṭer teḥṣiḍ belli qrib ad tawḍeḍ anda llan waman uqbel ad ifat lweqt n tẓallit. Xaṭer tayemmum aṣlan ur yezmir ara yiwen ad yexdem tayemmum qbel, mačči am lwuḍu. Tura matalan lwuḍu, yiwen yezmer ad yaɣ lwuḍu f 9 n ṣṣbeḥ, ad iẓẓal s yesṭhur. Mi tayemmum alamma yekcem lweqt. Anɛam, ilaq ad yekcem lweqt. Llant ttafaṣil ad t-id-nehḍer ncallah dders i d-iheddun. Ma irad Rebbi, acu d-yenna? Yenna-d, وإن لم يكن عنده منه علم، وإن يئس منه, ma yella yuyes ulac, تيمم في أوله, ma yella غلب على ظنه, neɣ yayes belli ulac aman, في أول الوقت ad iteyemmem ad iẓẓal. وإن لم يكن عنده منه علم. Yesɛa ara di ccek, yesɛa talmast, yeɛni نص نص. تيمم في وسطه. Ur ad iẓẓal matalan f 1:30, la, la, ad t-yeǧǧ alma d leǧwahi n 2:15, 2:30. في وسطه. Umazal ttafaṣil, yeɛni n tayemmum, walakin lxulaṣa, lwuḍu, wagi qqaren-as طهارة مائية هي الأصل, ma d tayemmum isem-is طهارة ترابية وهي البدل, u Rebbi subḥanahu yenna-d: فتيمموا صعيدا طيبا. للحديث بقية إن شاء الله وقدر, dders d-iteddun ma irad Rebbi, ǧǧiɣ-awen talwit, والسلام عليكم ورحمة الله.